بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ат-Тин доьшур ду вай тахана. Ат-Тин, масалан, бовзуш болу стом бу иза. Нохчаша инжир олу цунах. Маккия, Макка доссана долу суратех ду, суратан Ӏалашо хӀун ю аьлча, ذكر قيمة الإنسان. Хьахдар ду адаман маххий, وشرفه, цуьнан сий муха, بدينه, динца хилча. وسفوله, цуьнан мах лахара хилар, охьавалар ду, وهوانه, сийсаз хилар, بتخليه عنه, оцу динах иза генавалахь, дин цуьнгахь ца хуьлий, иза лахара хилар гойтуш, сийсаз хилар гайтар. لذا, цундела, أقسم, дуй бина АллахӀа, بأماكن نزول الوحي, меттигашца, вахьи доссана меттигашца дуй бина цо. Дуьххьара доцца маьӀна доккхур ду вай. والتين والزيتون, дуй бу ша тинаца, зайтунца, зайтаца, зайтуна, иза зайт дуй, цунах олу цара. Зайт доккхуш болу, хьалайолуш йолу зайтун юй, цу зайтунаха, оцу стомаха, стом эр ду вай цунах, я ору ма эр ду вай цунах. Ну, дитт ду-кх иза, цу тӀера, цуьнан буьртигашаха зайт деттокх. Оцу зайтунаца, тинаца дуй бу АллахӀ Ӏазза ва Жалла. وطور سينين, иштта дуй бу ша, лам бу и Тур Синин. Тур Синин аьлла, Тур Сайна олу цунах. Тур лам боху ду, а Сайна цуьнан цӀе ю. Египтехь бу иза, Мисрахь. Тури Сайна. Тури Сайна. Иза Филистин. Филистинахь. Филистин меттиг ю, цигахь бу иза. Филистини, Египти. Ой, иза екъна ю, цхьа хенахь цхьа шайга Филистинахь уллура иза. وهذا البلد الأمين, иштта дуй бу ша хӀара маьрша махканца, махка кхузахь юьйцург. لقد, баккъала, خلقنا الإنسان, оха кхоьллина адам, في أحسن تقويم. Уггара дикачу, цуьнан кхоллар дарий, уггар нийса, уггар дикачу, уггар хазачу кхолларехь кхоьллина ша и боху. ثم رددناه, цул тӀаьхьа оха верзина, أسفل سافلين, уггар лахарчу хьоле. Къанвеллачул тӀаьхьа. Верзар ву оха маьӀна ду иза. رددناه фиӀл мади даьллина, цига луш верзар ву боху ду иза. Билггал хила долчун царна Ӏабуш иштта аьлла ду. Цхьа билггал дожар долуш хӀума дуй, цара яханчу хенахь хьахдо иза. Хила даьлча санна, أتى أمر الله. АллахӀа Къуръан чу ма аьлла. أتى أمر, Делан болх беана хьакхаьчча къемат де дуй. إلا الذين آمنوا, шаьш ийман диллина боцурш, уьш уггар вочу лахарчу хьоле берзур бац ша. Кхузахь вай тафсир дуьйцур ду цигахь. Иза бохург ду. Уггар лахарчу хьоле уьш берзур бац эхартахь бохург ду. وعملوا الصالحات, дика Ӏамал, ийман, дика Ӏамал шина берш, царна فلهم أجر, царна ял хир ма ю эхартахь, غير ممنون, цкъа хедаш йоцуш. فما يكذبك بالدين. ХӀун ду хьоьга и эхарт, къемат де дуй, бекхам хир болу де дуй, иза харц дойтуш дерг хӀун ду? أليس الله, вац АллахӀ, بأحكم الحاكمين, хьукам дечарах, кхел ечарах уггар дика кхел еш верг кхелахо вац иза? Хьукам дечарах уггар дика хьукам деш верг вац иза? Ах тафсир а дуьйцуш. Тафсир: أقسم الله بالتين, АллахӀа дуй бина тинаца. ومكان نباتها, и тин хьалайолуш меттигца. وبالزيتون, зайтунаца дуй бина, ومكان نباتها, хьалайолуш меттигца. في أرض فلسطين, зайтуна Филистин латтехь хьалайолуш ю зайтун. Ю цигахь луш. التي بعث فيها عيسى. АллахӀа ша вахийтина волу цигахьа Ӏийса, Ӏалайхиссалам. وأقسم بجبل سيناء. Нийса аьлла шу. Филистина, цигахьа иза Ӏийса ваийна меттиг ю, амма Сайна иза Мисрахь ю. Мисрахь ю Сайна, ТӀури Сайна аьлча. وأقسم بجبل سيناء, АллахӀа дуй биъна Сайна ламанца, الذي, ша хилла болу, ناجى عنده, къамел дина волу цу йистехьа, نبيه, шен пайхамарца, Муса, Ӏалайхиссалам. وأقسم بمكان البلد، بمكة. Иштта дуй биъна АллахӀа Маккаца, البلد الحرام. Иза сийлахь йолу Макка ю-кх иза. Сийлахь йолу Макка. الذي, ша йолу, يأمن, маьрша хуьлу, من دخل فيه, оцу Макка чу ваьлларг, маьрша хуьлу. الذي, меттиг ю иза, بعث فيه, цо вахийтина цигахьа, ваийтина цигахьа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ваийтина цо. لقد أوجدنا الإنسان, оха кхоьллина адама, في أعدل خلق, уггара нийса халкъехь, وأفضل صورة, уггара дикачу суьртахь кхоьллина ша. أحسن تقويم боху иштта маьӀна. ثم أرجعناه, тӀаккха оха верзина, إلى الهرم, къаналле, والخرف, тишваларе, في الدنيا, оцу дуьнен чохь. فلا ينتفع بجسده, тӀаккха шен пайда ца оьцу шен дегӀехь, къанвеллачу хенахь. كما لا ينتفع به, иштта ша пайда оьцур ма ца хиллара, إذا أفسد فطرته, шен фитрат цо галдаьккхахь. Фитрат ю Дала хьуна хьо дуьнен чу воккхучу хенахь, хьуна чу дуьллуш долу хӀума ду-кх иза. Ша цхьаъ вари, цӀена лелари, Ӏеса ца хилари бохуш, и хӀуманаш адамийн чу дуьллуш долу, чу диллина дуй АллахӀа Ӏазза ва Джалла. И шен фитрата цо галъяьккхахь, тӀаккха цу дегӀан пайда ца оьцу адамо. وصار إلى النار, тӀаккха жожагӀате гӀур ву иза. إلا الذين آمنوا, ийман диллина боцурш АллахӀаца, بالله وعملوا الأعمال الصالحات, юха дика Ӏамалш йина боцурш, فإنهم, уьш церан хьал муха ду, وإن هرموا, уьш къанлахь а, فلهم ثواب دائم, царна ял хир ма ю, даим массо а хенахь хир йолуш, хедаш йоцуш, غير مقطوع, царна дӀа а хилар яц. وهو الجنة, и ял хӀун ю, ялсамани ю. ХӀунда, لأنهم, хӀунда аьлча уьш, زكوا فطرهم, шайн фитрат дерриг, иза цӀанйина цара боху, гал ца яьккхина цара. فأي شيء يحملك, хӀун ду хьо тӀевуьгуш дерг, أيها الإنسان, хӀай адам, على التكذيب, харцдар, بيوم الجزاء, бекхам хир болу де дуй, и харц дойтуш дерг хӀун ду хьоьга, хӀай адам? بعدما عاينت, хьайна гинчул тӀаьхьа, من علامات, билгалонаш, من علامات قدرته الكثيرة. Оцу АллахӀан ницкъ билгалонаш шортта хьайна гинчул тӀаьхьа. أليس الله, вац тӀаккха АллахӀ, بجعل يوم القيامة, ша дарца и къематде, يوما للجزاء, бекхаман де и дарца, и болх барца АллахӀ вац тӀаккха, بأحكم الحاكمين, кхелечара уггар дика кхелахо, وأعدلهم, уггар нийсо еш верг. أيعقل, тӀаккха хьекъале хир дуй, أن يترك الله, АллахӀ Ӏад витара, عباده, шен лайша, سدى, тесна, دون أن يحكم بينهم, царна юкъахь кхел ца еш. فيجازي المحسن, дика Ӏамал йина дика стагана, цунна бекхам беш, بإحسانه, шен дика хиларца, шен дика Ӏамалца. المحسن بإحسانه, шен дика Ӏамал бахьана долуш, мухьсино, дика стаго йина йолу дика Ӏамал бахьана долуш, цунна дика чӀагӀо бекхам беш, والمسيء بإساءته, вон Ӏамал йина верг варий, цунна шен вон Ӏамалца цо бекхам бар. Бекхам ца беш, и болх ца беш, АллахӀ Ӏад витар ма дац, мо хьекъал ма дац. Суратул Ӏалакъ. Ӏалакъ сурат доьшур ду. بسم الله الرحمن الرحيم аьлча, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. اقرأ, дӀадеша, я Мухьаммад, باسم ربك, хьайн Делан цӀарца, الذي, ша волу, خلق, кхоьллина, массо а хӀума. خلق الإنسان, кхоьллина цу адам, من علق. Ӏалакъа, иза цӀий дакъа ду-кх иза. Дакъа аьлча нийса дац и, детан жима цӀий дакъа ваьлла, муха и ду-кх оцунах кхоьллина цо. Цул хьалха хи хилла оцу цӀийх. اقرأ, дӀадеша, وربك, хьан Дела, хьан Делан цӀарца, وربك, хьан Дела ву хьуна الأكرم, уггар комаьрша верг. الذي علم بالقلم, ша волу Ӏамийна, адам Ӏамийна долу къоламца. علم الإنسان, адамна Ӏамийна цо, ما لم يعلم, шена хууш доцург. كلا. كلا. Иштта дац, оцу стагана цу сурт ма хӀоттар дац хьал боху, цо вуьйцур ву тӀаьхьа тӀевалуш ву. إن الإنسان, бакъ адама, ليطغى. ТӀех ма долу и адам боху. АллахӀа хӀоттийначу дозанна тӀех долу, АллахӀа хӀоттийна болу барамна тӀех долу и боху. Маца? أن رآه, шена хеташ ша, استغنى, хьашт воцуш, кхечу хӀуманна, шегахь долчу тоам цо бича. Кхечу хӀуманна ша, кхечу адамига, кхечу цхьамма ша хьашт вац аьлла цо хетча, цо тӀехволу и боху. إن إلى ربك الرجعى, баккъала хьан Дела волчу верзар ма ду боху. أرأيت الذي, хьуна гирий? أرأيت الذي ينهى. Ша хила верг ينهى, ца магош. Ца магош. Новкъарло еш. عبدا إذا صلى, АллахӀан лай Мухьаммадан ша ламаз дечу хенахь. أرأيت, хьуна ца гира, хӀун аьлла хета цунна боху. إن كان على الهدى, и Мухьаммад нийса новкъа тӀехь хилахь, хӀун дан воллу иза боху. أو أمر بالتقوى, я цо деш долу, я Дела кхерар тӀехь амр деш хилахь, хӀун дан воллу иза. أرأيت إن كذب وتولى. ХӀун дан воллу иза? Нагахь санна цо бакъдерг харц ца дина, букъ тоьхна хилахь, хӀун дан воллу иза? Бакъонна букъ тоьхна хилахь, хӀун дан воллу? ألم يعلم, цунна ца хаьа, بأن الله يرى, АллахӀ ша гуш вуй? كلا. ХӀан-хӀа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كلا. Иштта дац хьал боху. Цунна жаьхӀил стага сурт ма хӀоттар дац хьал. لئن لم ينته, юха ца валахь иза. Ша лелочунах. Мухьаммад Ӏибадат новкъарло еш, дин новкъарло еш, лелош балха юха ца валахь, لنسفعا بالناصية. Оха лоцур ма ву иза, оха такхур ма ву иза بالناصية. Шен кӀужа тӀера. КӀужал йолу меттиг ю корта, хьежа чекхбаьлча, кӀужал йолу, оцу кӀужа тӀера лоцур ву и ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Муха бу цуьнан и кӀужа аьлча, цуьнан сифат муха ду аьлча, ناصية, ша болу и кӀужа, كاذبة, харц волу. ناصية, харц дерг кӀужал ю иза, خاطئة, галваьлла волу стеган кӀужал ю иза. فليدع ناديه, кхайкхийла цо шен бӀо буй цуьнга. Шен уллехь болу нах бац, шен накъостий. Шен тӀаьхьа болу нах бӀо, цунна кхайкхийла цо. سندع الزبانية, оха кхойкхур ду, хьанна кхойкхур ду? Оцу жоьжахати тӀехӀиттина гӀаролла лаьцна маликаш дарий даккхий. Царна кхойкхур ду боху. كلا, ма хилалахь. لا تطعه, муьтӀахь ма хилалахь цо бохучунна, Абу ЖахӀлас бохучунна муьтӀахь ма хилалахь. واسجد, хьан Деле сужуд де, واقترب, АллахӀан керга а гӀо. Хьан Ӏибадат цаьрга. ТӀаккха тафсир дуьйцуш ду вай сурат. Суратул Ӏалакъ. Мин, хӀокху сурате Ӏалашо ю: بيان كمال الإنسان بالعلم. Билгалдар ду иза, цуьнан Ӏалашо ю: адам кхоччуш хилар Ӏилманца, والوحي, вахьйанца. الباعث, ша долу тӀехьоьхуш, على تعلق العبد, адам Делан лай тасавелла хилар, بربه, шен Делаца, وخضوعه له, цунна муьтӀахь волуш. ونقصه, адам кхочуш ца хилар ду, بمخالفة ذلك, иштта и ца хилахь, Ӏилманца вахьйах тасавелла и ца хилахь. Тафсир. اقرأ, дӀадеша, أيها الرسول, хӀай Делан элча, ما يوحيه الله إليك, АллахӀа хьайна вахьйи деш дерг, хьайна тӀедоссийна дерг. مفتتحا, дӀадолуш, باسم ربك, Делан цӀарца, الذي, ша волу и АллахӀ, Дела, خلق جميع الخلائق, кхоьллина волу ша долу халкъ. خلق الإنسان, кхоьллина цу адама, من قطعة دم متجمدة. ЦӀий дакъа ду иза, чӀагӀделла долу. بعد أن كان نطفة, ша хи хиллачул тӀаьхьа. Хьалха хи дарий, цул тӀаьхьа детан цӀий ду иза. ЦӀий дакъа ду и детан. اقرأ, дӀадеша, أيها الرسول, хӀай Делан элча, ما يوحيه الله إليك, АллахӀа хьайна вахьйи дина дерг, хьайна тӀедоссийна дерг. وربك الأكرم, хьан Дела уггар комаьршиниг ву хьуна, الذي, ша ву иза, لا يداني كرمه, цуьнан комаьршаллиг герга а яц хьуна, كريم. Комаьршиниг ву, муьлхха адамех комаьршиниг вуй, цуьнан комаьршалла Делан комаьршаллиг герга йогӀуш яц хьуна боху. Аьттехьа яц хьуна. فهو كثير الجود والإحسان. И АллахӀ ву шорта луш верг, шорта дика деш верг. الذي, ша ву, и ву иза, علم, Ӏамийна, الخط, йоза, والكتابة, яздар, بالقلم, къоламца. علم الإنسان, Ӏамийна цу адамана, ما لم يكن يعلمه, шена хууш доцург. حقا, бакъдолуш, إن الإنسان الفاجر, Ӏеса долу адам дуй, مثل أبي جهل, Абу ЖахӀал санна берш, لا يتجاوز الحد, барамел тӀехдолу и адам, في تعدي حدود الله, Делан дозанаш ша хедарехь. Хедорехь. Маца? لأجل أن رآه, шена ша хетча, استغنى بما لديه, шегахь долчуьнца тоам бина ша хаьчча, кхечуьнга хьашт воцча, من الجاه, нахана юкъахь болу лерам хуьлийла, والمال, я даьхни хуьлийла. إن إلى ربك, баккъала хьан Дела волча, أيها الإنسان, хӀай адам, الرجوع يوم القيامة, верзар ду хьуна къематдийнахь. فيجازي, цо бекхам бийр бу, كلا, массарна, بما يستحقه, цуьнан хьакъ долчу агӀор. أرأيت أعجب, хьуна гиний сел тамашийна, من أمر أبي جهل, Абу ЖахӀалан балхел тамашийна болх гиний хьуна цхьа. الذي ينهى, ша хилла волу иза, новкъарло еш, ца магадеш. عبدنا محمدا, тхан Дела, вай тхан лай Мухьаммадан, صلى الله عليه وسلم, إذا صلى عند الكعبة, КаӀбат йистехь ламаз деш волчу хенахь. Ламаза ца магадора цо цунна. ЮхаветтаркхӀа цо оцу ламазах. أرأيت, хӀун дан вала, أرأيت إن كان هذا المنهي على هدى وبصيرة من ربه. ХӀун дан вала хьо, боху цо. ХӀун аьлла хета хьуна? Нагахь санна ахь и ламаз ца дойтуш и Мухьаммад нийса новкъа тӀехь валахь, шен Делера нийса дерг гуш и валахь, хӀун дан вала хьо, боху цо. أو كان يأمر الناس, и хилалахь и Мухьаммад нахе амар деш, بتقوى الله, Делах кхера бохуш, بامتثال أوامره, Делан амарш кхочушдарца, واجتناب نواهيه, Дала магадина доцучу хӀуманашах генаваларца. أينهى من كان هذا شأنه؟ أينهى, новкъарло йийр ю тӀаккха? من كان هذا شأنه, шен болх иштта хилла волчун. Иштта диканаш де бохуш волу стагага, иза цуьнга ца магадийр ду и болх бан. ЮхаветтаркхӀа ву. ТӀаккха من فوائد الآيات, аяташ кхин а дӀа ду маьӀна цунна. ХӀа, أرأيت, хӀун аьлла хета хьуна? ХӀун дан вала хьо? إن كذب هذا الناجي، هذا الناهي. ХӀун аьлла хета хьуна, боху цо? إن كذب هذا الناهي, хастадеш валахь иза, иза Абу ЖахӀал вара, и пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, Ӏибадат ца магош верг, цунна новкъарло еш верг. И харцдеш хилахь, بما جاء به الرسول, пайхамарца деана дерг дарий, и харцдеш хилахь, وأعرض عنه, цунах букъ тоьхна хилахь, ألا يخشى الله, Делах ца кхерий боху? ألم يعلم, ца хаьа цунна, ناهي, и новкъарло еш верг. هذا العبد, окху лайнца, Мухьаммадан новкъарло еш верг. Цунна ца хаьа техьа? ألم يعلم الناهي عن الصلاة, и ламаза юха, ناهي, هذا العبد, лай, عن الصلاة, и ламазах юхаваьчча верг. أن الله, баккъал АллахӀа, يرى ما يصنع, цо деш дерг гуш вуй ца хаьа цунна боху. لا يخفى عليه منه شيء. Цо лелош болу балхах цхьа хӀума кӀезиг дуьйцуш, къайла долуш ма дац АллахӀах. ليس الأمر كما تصور. Дац, бац хьуна болх цо сурт ма хӀоттара, هذا الجاهل, оцу жаьхӀило сурт ма хӀоттара, дац хьал боху. Болх иштта бац. لئن لم يكف, юха ца валахь иза, عن أذاه لعبدنا, тхан лайна цо деш долу зех, وتكذيبه, и харцвар, وتكذيبه له, и харцвар яха, юха ца валахь, لنأخذنه, оха лацарна лоцур ма ву иза, مجذوبا, чу такхуш, إلى النار, цӀерга, بمقدم رأسه, корта булуш меттера, بعنف, шога, чӀогӀа. صاحب تلك الناصية, и хьаж дерг варий боху, муха ду цуьнан сифат аьлча, كاذب في القول, харцлуьйш ву и шен къамелехь, خاطئ في الفعل, галваьлла ву и шен Ӏамалехь. فليدع, кхойкхийла цо, حين يؤخذ بمقدم رأسه, ша лоцучу хенахь, оцу кӀужа тӀера лоцучу хенахь ша, إلى النار, жуьгӀате ша кхойкхучу хенахь, оцу меттехь кхойкхийла цо, أصحابه, шен накъостий, وأهل مجلسه, шен мажлис охӀло, шеца цхьаьна вахуьйш берш буй уьш. يستعين بهم, цаьргара гӀо лоцуша, لينقذوه, ша кӀелхьарваккхар, цара ша кӀелхьарвоккхур волуша, من العذاب, Ӏазапах. سندعو نحن, оха кхойкхур бу, خزنة جهنم, жуьгӀате тӀехӀитта болу гӀароллехь лаьтташ долу маликаш, من الملائكة, маликашех, الغلاظ, шога долу, чӀогӀа долу, الذين, шаьш долу, لا يعصون الله, Ӏеса ца хуьлуш АллахӀана, ما أمرهم, цо амр дина долу амран, ويفعلون ما يؤمرون, цара дан ма до шайга амр динарг. فلينظر, хьожийла иза, أي الفريقين, шина тобанах муьлхах ю, أقوى, чӀогӀа ерг, وأقدر, ницкъ кхочург. Цхьа хӀума дан ницкъ кхочург. ليس الأمر كما توهم هذا الظالم. Болх иштта бац, оцу моьттучу агӀор, зуламхоша моьттучу агӀора, цо сурт ма хӀоттара дац хьал боху. أن يصل إليك بسوء. Ша кхочур ву моьттура цунна, хьуна тӀе вонца. فلا تطعه, муьтӀахь ма хилалахь цунна, في أمر, цо деш долу амрангахьа, ولا نهي, цо деш долу нахьянгахьа. واسجد لله, АллахӀана сужуд де, واقترب منه, герга гӀо и АллахӀана, بالطاعات, дика Ӏамалшца. فإنها, баккъал а дика Ӏамалш яри, تقرب إليه, цара АллахӀана герга ву. والحمد لله رب العالمين.